sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Dugay. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, kamusta naman mga palangka naman tagpalawati? Region 1, mga palangka kita sa labinin isa ka oras, 12 minutos karon nga adlaw Lunes, petsa 7. Lunes na mga edisyon sa inyo sininga para tuntunan sa kailangan liwat naman aton nga mangin kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sininga Polisan, Central Southern kag Northern Negros. Of course ang aton sininga mata kag dulungan oras sa kagabiyo ng atong sininga Patrol 2 ato sa Crosswind Patrol liwat naman nga magalabiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan kag imulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon white naman ginapangayo ano man nga mga eventualities from where the action is. John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kon may, aria lang kon mais. Importante way lang Marisha. Ang birthday boy kahapon, aksyon papang Nixon Tahom. Update sa mga balita kag update man sa mga informasyon sa national kag international. News Center sa Aksyon Radio Bacolod sa Lunes nga edisyon boylog nato ng puwersa Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa katong siling mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast na Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Transmitter sa control tower dito naman sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico sa Kinandan. Ang inyong sinilagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa mga maninay kag maninoy, again and again and again and again, preparar, ihada kag ihado, preparar para ganar, go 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 na sa kalendaryo, dala ang lapis ballpen, pat ini ang numero. 18 dias na lang ang nabilin, Pasko na. Pag kita da. May nabilin pa kita kabali 25 dias. Nagababay na sa ato ng tuwig 2020. Welcome 2021. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Mama Betelaw dira sa Binalabagan, kamusta ma? Merry Christmas, Advance Happy New Year. Huwag kita dama. Kay kumari ko Jan Silaw, kay Manang Bekelaw, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Jod Philip Jod, Alkim Jod, kumparing Jekyll Jod Ihado Aljan, kay Nene Lao. Uy, ang mga pampost dira sa may Shell sa Binalbagan, mga security guard, empleyado sa Kedan kag sa accounting department, tanan sa Biscom Binalbagan ay always good nga nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Advance Merry Christmas, Advance Happy New Year, whoever you are, wherever you are. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kay Huma Lumina, may nga bigid, kay Tokayo Eric Sumpay, kag kay Brenz Bravo, kay Jocelyn Libukon Dispohoda, sa kay Eliza Daniel Vicina Dunlao, sa kay Firaid La Muerte, amaman kay Edwin Gonzales da, kapaurok-urok na sila. Una ka ba, sa katong suling pagpaglalagad, masamig, ginadulong sa inyo sa kalwan sa... Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sa kay Rosalie Villorante, para na siya nagapaurok-urok na, tama lang si George Nibraha kag si Mikmik Agoymo. Ang asawa ni Nixon Arin, nagapaurok-urok sumupamati wa. Tita Nilia kag si Tito Bing. Tita Nilia, Tito Bing, may gabi. Si Nixon Arin, ginatamya lang ang iya siling nga asawa. Neil John, may gabi. Ini mga porsyon sa ato siling nga pagpangalagad, ginadulong man sa iyo sa kalwan sa
ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa atong sining nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. kag ini nga porsyon sa ato nga pagpangalagad ginadulong man siya sa kalawan sa detail. Una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radyo! May gabidira sa kay Juan Mahaducon Jr. sa Ibabaylan City. Sa pamilya Awing sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan. Pinatami ako kamo ni Tuto Sami Roger Awing. Sa Inubaan, alat dira si Norby King II. May gabidira kay Mr. and Mrs. Ronel Bilaong and family. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, ha? Nagamonitor gichaton, thank you so much. Sa kay Myrna David, sa kay Ma Teresa Hofilenya, sa kay Lormin Patarata Tabora. Pamyaw lang ang mga Tabora family sa Glendon Homes. May na kuno dira nga pagpaurok-urok. Kag may na dira nga papamati. Sa Valladolid, pamilya Galon Hilarso, Cagayanan, Tugado, Dolorfino, Porcil. Happy birthday Toto Miguel Rofo Kabuay. Halin kay Christine Arribalo. Lourdes Blaser, Alex Monteza. Kay Ana Andrea Pamuso. Ara na sila. Nagapamati gid. Ayos! Check na ato sila nga Patrol 2. Ato sila nga Crosswind Patrol. Ibalaon ta naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot. Pagpulo pasiplat. Sa Kutob Malabayan, kag Bakitan ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon. Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, good evening. Isa na naman aksidente ang nagluntad karon nga gabi. Oh?
Oh? Perting ko po, yo. Muna-muna ako connection na rek, no? Karoon ni kami patrol, live kita diri mismo sa area sa Tabok sa Medalya Integrated School. Tay-tay, di ba campus, ang sakop sa barangay Panokoy. Diri man sa may sulat sa mga Gid na yung sa may taytay na yun. Parok hanap buhay. Yes. Anong imbulbado doon nga sa lakyan? Ha? Anong imbulbado doon nga sa lakyan? Isa ka ito nanay, kung anong involved sa mga sarakyan. Pero isang talaki, Dre, may dugo, no? May mga pinas sa iya nga abaga, sa iya nga TL, action na rek. May mga bagras, ining persona. Kung Lucky nakita ba, ko gani, okay. Lucky ba eh? Siya lang isa? Lalaki. Why siya upod? Siya lang isa? Siya lang mga garo isa ni. Oo. Sa kayo sa motor? Sa kayo sa motor? Action na rek. Nakasuksok sa puti nga t-shirt. Oo. Arang May ambulance? bagras sa iya nga kamot, sa iya baga, sag sa iya man nga TL, no? Kung makita natin wala kung dali nakabot, ining okay. Do familia ako, no? Ang itsura? Ang itsura. Ara na dang medics ang CDRRMO? Yes, mga kakston, no? Ari na diri sa area mismo. Okay. Ginarapatan, actually, si ano ni? Si Sir De La Peña, bala? From Station 1. Ang ano? Ang injured. si ang pulis? Oo, sa traffic investigators ng Station 1. Medyo, medyo lalong action na rek. Bakit lang? Nakainom si... Ha? Nakainom guro. Kainom si sir? Oo, may mga pilas sa bag. Yan nga actually diri nga sa may left yung side. Oo. May pilas ini siya. Si Sir John De La Peña? Yes, yes. Uy. Matilas na kuya. Nakadrink si sir? Basta kung may okasyon, ano? Gani, inform. I don't know kung di nga inform ko pa yung bata. Basta ka wala yung bata. Naka-civilian na si sir? Naka-civilian na siya. Ano sakyan yung motor? Motor na siya eh. Motor na naiyagi naman na ako. I think going for police sa may sumag. Sa sumag na siya ka-police si Sir Johnny De La Peña? Yes, kay taga-sumag yun sila. Okay. So, sumag, isa kay taga-sumag. Ang direksyon niya from north to south going sumag? Oo. Okay. Feeling ko pa police action, Eric. Ining si Sir De La Peña. Bulubagras na nangkon nga pilas ni Sir De La Peña. Siko, mga tuhod niya? May ara sa siko, may ara sa tuhod. Why sa protective gear nga nasuksok? Why? Why? Okay. Okay na mga sulusiko-siko kag tuhod ay importante wala lagi sang pilas bala nga daw mga kabig naton lala bala para kay Sir hindi man. John De La Peña. Sa pamilya ni Sir John De La Peña, Johnny De La Peña sa mga taga Police Station 1 nga monitor, don't worry. Manageable ang sitwasyon ni I think SPA1 siya, no? SPA1 Johnny De La Peña. Sa mga lagting nga investigador sa Station Number 1 Traffic Division. Yes. Why mo upod si Sir? Okay. Anong enkwentro ya? Hindi ko na ito check. I think but it was self-inflicted. Siya lang isa. Self-inflicted? Siya lang, self-inflicted. Oo. Ano siya? Pina-inform ko yung bata, no? Oo. Action na rin. Okay. Kabalo, so gina-check ko nila kasi mga katumandi sila sa area. Sige, okay. Kaya, conscious siya, ha? Okay. Si Delutan niya. Okay, wala good. natin mga bagra sa... So, gakon pa siya, goyat pa sa cellphone, katawag siya sa bata niya? Yes. Wala. Ako di ka contact sa bata, ya. Kaya estudyante ko niya bata. Okay. Ang importante yung bata, ya, makabalo mo nagurubot silingon. Yes, actually. Ikaw ginayo niya, ni Sir Johnny nga magdaka. Actually, wala sa respond, wala sa gastorya. Okay. Ano siya eh? Ubog sa kasanarek. Ubog siya. Ubog siya. Okay. Wala na galing. May mga pilasa. Actually, iadri nga sa may left, di ba lang nga side siya nga abaga. No? Ang iadri nga sleeves na kakas. Naging kakas. Okay. Kaya may mga pilas. Basta may pilas guro na sa bagnos kusdalan day. Yes. Ang motor ya, may masipilatan ko din yun? Sa dalan? Arinanding motorya. Sa higad? Sa higad, kay initially doon na danlog ko. Kay tulong na ding area sa may Panokoy. Na-slide siguro, no? Na-slide siguro, kay may helmet man sa gani. Kailan kay bas, wala pag-abot mo ang helmet yara pa sa ulo, why na? Ha? Pag-abot mo ang helmet yara pa sa ulo ni Sir Johnny, why pa?
Waay. Away na. Okay. Gapong ko na sabi sa igad sandalan. Igadalan siya, kapungko. Okay. Why siya ba nakakita da? Why siya ba nakabulig na nakauna Wala. responder? Makadto naman bata. Kay Gigante ko ni bata. Intact sa tank na. Oo. Kadto na action direct, no? Anyway, kaya punta naman sa plaster. Okay. Mang injury. Kaya punta naman sa... Diyan established na di paliho kung anong sitwasyon, paano siya na-aksidente? Ano, may nakakita da? May nakasiplat? Kung parang yung yaton, mat-check na siya. May mga naka-responder da? Sabok ko na sa raw. Bunggo na sila pa. Kaya ang Gutter? mountain bike, may kapos na slide gear. Okay. Alin mo sa dito, sir, sa may dito siguro. Pakad to sa para sa magsa. Tapos ang bike ka mo man. Nasundan lang sila. Tapos okay. ang bike, ang drive sa bike kasi. So, manual lang iya. Din siya? Arat da? Basta yung interview mo da dyan? Pati lawid yung tumbad sa slide ya. Na may jury officer. May jury yate. Ang iba nga parte ng lawas yun. Okay, sige. Si Sir Johnny, mapadlaga na sa motor, kaya hinay ng bata mo. Hinay ka di. Oo, negative. Guro na lang alang siya sa bike to, kaya na ginasundan niya. Basta iya guro to, di pinsa man sa bike kung hindi pa matamaan lang bike yung ginasundan niya. Kano ka? One bike. Sa bike ka? Di ka alin? Downtown. Sa downtown. Kala ka po, ni pag-in. Kami po sa ano. Pero, agad sundalay lang ka mo. Mga bike. At dari kayo na damo ka sinumbali o si sir na lang. Siya na lang. Ano na tabo? Magkikuha niya ka sa bulan. Oo. Magkikuha niya sa bulan. Huwag ka guro na kita. Wag. Okay. Ayun lang. Pag ikaw yung wala ka man napilatan. Ayun mo na. Jan? Action na rin. Amo na siya nagabike? Amo na siya nagabike, no? Ang bike ka, no? Ang bike ka may reflector man? Ang bike mga mo, gadget? ang bike mo, no? Pero kung tudulo, may reflector na ang makita mo. Oo, yan, isa. Okay. Kaya mo na guro. May slide guro si Rojan, tungod nga tigin lagawan niyang bike, nga ginasundan niya, kaya ba sinatanaan niyo guro ba siya bungguan niya? Ano ko siya rin, nabungguan niya lang ba ng likod nga bahin? Sang bike? Isang bike. Okay. Pabunggo, ano sila pa, hamoto na tumbas, autobalance, may way na control. Okay. Pag tumbay, amo ko na dalos-dos siya. Okay. Amo na nakangkon sa mga pag-grass, Okay. action direct, no? Siya baga, siya tiil. Pangamayuan talang amo na lang pilas ni Sir Johnny de la Peña. Gapni. Okay, pagkapalok, ini siya mag-drive, ya? Oo, hina na sa action dyan, magpadlagan motor. Pero hindi ko na siya makita May salakyan mo ni sa mong. Gali ka mo na bla, hindi naman baso ka ba si on off duty. Off duty na gima ng siro ni Sir Johnny. Gali ka mo na bla, nakadrink siya eh. Nakadrink siya, tigisa mo na siling ko bla kati. Hindi kita tani mandala motor ko nakadrink ta mo na bla, no? Oo, gali kati kukulungpan, saguro ba lang? Kati kumpiyansa man si Sir Johnny. Gali kita mo siguro na slide sa kati, medyo nadepensahan niya man guro ang bike, hindi man matamaan bla. Gani, abot ko na ang bagan isang iyang family. Oo. Abot ka nag-upod na lang isratani, bla ko no lakat. Gali kayo nag-amat-amat, guro sa Sir Johnny, una man eh. Ako na mo ang iya pamilya, naglipasahe lang, ano? May ara na sila 4-wheel vehicle Okay. Okay. na auto. So, posible nag-unang pamilya ya, o nagkasunod pamilya siya, no? Siya nag-una. Siya nag-una puli, bilin tong pamilya sa downtown. Oo. Sa proper. Oo, nagsunod na siya. Okay. Oh. Sige. Wala pa tang bata ni Sir Johnny de la Peña? O ay pa. Going man di si iyang bata. Okay. Tiara pa lagi nabulong pa lagi sa gapon si Sir Johnny. Nalipat ko, pero i-check ko danay kay ano nga purok. Ha? Ang bata sila mismo, actionary. Ano yan? Purok sa zoom out ni Sir Johnny Okay. para ma-check yung family. Ang lugar da, lampuwas ka na kung ubos sa sang taytay, puro kanak buhay. Tunga gid. Tunga gid. Tunga gid. Okay. Hari kami sa may ride. Bayan lang ganing swerte ka dyan kung wala sa may nagasunod banda ng mga salakyan. Amo pangina no kay si Dribiligwa na amo ni oras do wala lagi masyado no. Oo. Sa mga salakyan. Kagina ka portion brother dyan, napanilagan ko daw, every time maglabay ko nila, bito ko dulong na no? Yes, dolom gid. Although kami street lights ito nga, pero hindi masakop, no? Hindi gid. Kay dulong kita yung area. Kay kamalok sa lapad be. Ang street light na dyan nga makita, amos tunga-tunga, kasiga. Sa tunga. Yes, Gasiga. pero layo na. Pero layo ng siga, hindi malabot ang tunga-tunga asang taytay. Hindi na. Okay. Layo na gid select. Ang bilog na taytay do. Actually, damo na dyan, damo na kaksidente, actually, dahi, baga nga awas na sa Ulo Island, dahi. Kay kabalo ka, ang island be, siya do sa kataas, Oo. gid pala.
Kago. Tapos kailang sa span nga masakop niya. Gani, kalayo pa kang malabutan mo ang Ula Island. Dati kung nasiglagan mo, ang tendency mo sila mo wala na island. Galisto nga may island. Bilog di ba ang sa Taytay na dre proper. Wag na di island nesto nga. Hindi, what I mean kung antes ka maglabot sa island, lawig pun lagano mo nga antes ka makalabot sa island. Oo. Tibat Oo, sila mo, kung lawig ikaw pa. nagadala sa salakyan, ang tendency mo sa mo, wala ni Guru Island, kasi dulo mo. Yes, exactly. Kaya mo na. Ina dyan nga island, kung isipon mo da, una, ikaduwa nga suga, sang Taytay sina, damo na nagbaliskad, kadamo na nag-awas, kag nagbunggo, mismo sa pusti. Oo. Kag ang isa pa kinabi, ang dari sa kilid, Oo. sa dalan, wala di suga, ang sugaras tunga lang mong Amo gani, oo. Kali kay layo pa yung suga eh. Kung kapataklad ka going south, layo ang suga, hindi madalang kuan eh. Okay, amo ni picture mo gali na dyan. Amo ni picture mo kay Sir Jan. Aris papa ko. Yung structure na sa day. Dahil naman yung tilas sa kilid. Oo. So, Bayi nga bata, laki. ang bahay, ang bata. Okay. O gapulong kuon gali si Sir Jan, sigad gali sang kuano Aris bata. sa Taytay. Ano bata yun? Oo. Oo, amo ni kamagulangan, ang bata, action na rin. Ang bayi. Oo, ang bahay, action na rin. No? Amo ni kadrive sang salakyan bago nagabot diri sa may area. Dalay sa rakyan? Ano sa rakyan sa dala? May salakyan, mas nga dala. Ikaw nang tawag sa bata, ya? Yes, ako nag-inform sa bata. Yeah. Okay. Good, Kay, good. ano man, no? So, dalo na lang siya sa ospital. Oo, para ma-check na lang ang Para si Sir mabulong. Johnny, oh. Actually, iyang nga mga kamalag ko, iya kamot. Kini ang may mga injuries, actually, Rick. Gani. Ang iyang nga tuhod, Ahay. may mga injuries man. Do conscious man siya. Conscious siya. Kali ka mo lang nagaling. No, medyo iyaras yung influenza sa makaulubog elim, no? Hubog siya eh. Amo ginaguro sa ton mga kaksyon next time gid yung permi gina remind nga once subok na gani indigid no magmanay sa salakyan. Gani. Ano gani ngalan mo, Meg? Hansel ano? Gayon. Ha? Gayon. Gayon? Oo. Ikaw din ka? Ano? Ha? Hussein. Taga Panokoy? Oo. So din sa Panokoy? Hussein. Housing. Housing, LSA. Ano nga gali? Ano nga face? Ano nga face gali? Ano nga face? Phase 1, 2, 3, 4. Sa Paho. Phase Sa Paho. Phase 3. Phase 3. Oo, Hansel Gayon. Lapitanan ni sila balay din ni Kagawa Jason Olivar. Oo. Phase 3 action na rin, no? Mga sabihin nila si Kagawa Jason Olivar. Ginakuha sa temperature. Nagtabati check siya. Pero wala man siya pilas dyan. Meron sa kamay lang sa tuhod. Yan lang. Okay. Bulo bagras. Doon na, ano lang namula. Ano na siya? Gakalo na siya? Ano sa kakalo, pag naka-face mask, no? Ang naka-face. bike niya, Okay. may bike di siya eh. Muna ko nang iya bike mo. May suga ako niya bike. Which I can see, may suga agad man. But I don't know. Kung, Nagabisikleta, nagasuksok na sang jersey? hindi nakaputi. Nakaputi, okay. Kaputi siya. Abi ko mong nang tupad sang nagakalo blue? Actually, Wala sa kalo blue? wala. May kalo siya ang nagabike. Oo. Siya na nakakalo nga blue. Amo gani. Hindi naka-t-shirt nga puti, ka naka-jersey short. Amo gani siling ko simo naka-jersey. Yes, actually. Oo, ara sa gatupad sa sok-sok. Layo ang gitabugan ni Sir Dila Peña. Hindi mo gano'n? Tapit lang. Pero nag-duslop lang siya. Okay. Hindi kita makunulay ko ang kintabugan ni Sir Dila Peña. Kaya pagkakita yung naglabog ang nagasunod siya, nung ginimo yan, yung buligan niya man, way man. Oo, amo to kayo amo man nila, ginpapahigad nila. Okay. Hindi pa pong ko nila sa higad, aksurek ng kay Ang nagpaigad mismo man ang nagabike. sila man dere, oo, sa palibot. Kaya may mga pods na nagasunod sila, duwa sa mga nagabike pagid. Okay, may kasunod gali. Oo, bali, ang tuwa, nauna sa ila, tapos amaning sa uli, amanin na sagay ni Sir De La Peña. Okay. Pag sagay dyan, natumbas Sir De La Peña, nagdusdo sabi. Pero kasi man, kikapalok ako, hindi ito katatapan. Di, siya doon, kinili ka dulom. Kaya delikado na yung lugar da. Kung Kung may nagasunod da, balda kagida. Oo, gawin na, pangagi ka mga slakyan, mga foreign vehicle.
Bisa na kanil mga nag-aksidente, dali kami nagkasinyak, nga taga CIS support group pala. Oo. Doon ay gadya bahara ang mga salakyan, di nagalabay. Ay, gali. Oo, dasig-dasig na din mga salakyan nga nagalabay, labi na nga ilagi dyan panumduman, lapat ang area. Bots lingon, magsaning lapat ang area, ligwa. Apo sila nga makabiyahe, galing ko na kung yung sitwasyon, aksyon erect, no? Dapat, maano kinila. Masiguro kinilang dalan, hindi na mapaktan. Damo ka sugata Gani. Malanik na kamuro sa driver. Hindi ka lang masaliga sila mo, rapat pero aksidente, pagyapon. Yes, no? Oo. Ang dapat daan sa ito na mga action, ilabi na ang nagkabiyahe. Tapos din nga mga inoras action, Eric, no? Gani. Ang motor ni Sir De La Peña, Okay. ano motor papa mo, dahil? Ano nga motor papa mo? Dave, Rose? Honda XRM. Bago pa, bago na, hindi. Daan na yung motor eh. Daan na motor yan. Puli sa sinyo, Sabi ko, danay ka mo puli. Yan pa una, dungas lang. Puli. Dungas sa tani ko na puli ni Trapa. Yan kati nag-una, papay puli. Okay. Sige lang, importante conscious, sir. Naway kitang problema. Ang bike ni Toto, naway naman o ya? Why damage? Gwapos ang bike yun, no? Ganit sa home ni. Tahom sa bike sa picture mo? May first light pa nga daan. Kaya pang blas dalan. Kompleto sa Congress equipment? Yes, action erect. Sila. Pero mo na, no, ang pinaka-colidary sa sitwasyon, karon ikabi, dito sa bahay mismo sang medalya, takop sa barangay Panukoy, sunod man sa Bacolod mga kaksyon. Puro hanap buhay na tayo. Oo. Puro hanap buhay. No, wala ka kayo isa nagdiretso sa dalom tay di no? Dalom de Galeo. Ay hindi ka man. Tiko na lang ako kada pwede ka na ka-overshoot. O gani kay may mga buo di nga tayo wigo lang ting tao ya. Oo. Pero nila boto dalom na dang kilid mo. Gani. Tapos may mga anyway titaas man diri ang ilang footwalk sa kilid. So kabuday maguro nga magsaka pag diri nga taho kag maglusot. Pero hindi mapaktan ko dasi naguro. Amo na guro action kung dasig ng dalaga. Kung dasig lagan magugulpi ka na magugwak. Dalapaw ka ganito sa kuan, ma-shot ka ganito sa dalong. Di dasig ang papadalaga sa De La Peña. Piling ko matabog sa tunga sa dalan. Gani kay hinay lang guro bala do tumbalang sa kan nagdusdos. Oo. Amo na nga naot balas siguro sa sobra man nga inom ni Sir De La Peña Gani man kaya na nakita kami ni isang aga at obras ang tutin pa no kay Jote nag-respondihan pa sa nga aksidente pagkakabigli. Siguro nag-enjoy ito sa Tarkesi holiday nga daan buwas. Yes. Ito basi kag tapos basi boss off duty man bla? Oo, off duty. Usually ka mo maginamok do straight sila nga daan tapos off duty dayon. Nagkalit pa garo si Sir De La Peña. Gani man. Importante conscious na lang good siya. Correct. No? May mga minor injuries lamang sa Pirawas. Pero marinig ko madala sa ospital. And lapit na South Bacolod General Hospital, dalo na lang nila, ang ginakita na lang din face shield, di ba karon? Kaya para magsulod to, kagang gamit yung kinanglanon, ako sa narik, no? E naman ang pinakasitwasyon, diri sa aksidente nga naguntag karon gabi sa kusang barangay Panukoy, sulad sa Bacolod, mga ka-aksyon. Hindi man nga flash report, ang bugos sa kitang phone, kinadulong sa inyo. Sa Life Extension Vitamin sa tiya. Rekta sa patrol
ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Oras na sa aksyon sa Bacolod Action Lumacho. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat Ginaksyon Jan Diaz sa reporting live dara sa highway sang Purok Hanap Buhay, Barangay Panokoy. Aksidente nga natabo sa tunga sang nagabike kagang motorsiklo nga nasakyan ni SPO1 Johnny De La Peña. Lagting investigador sa Traffic Division sa Police Station number 1. Hindi malikawan nakadreng si Sir De La Peña pero konsyosa. Na alang-alang siguro sa bike lang ginasundan niya kung mo kiti nakainom. Kung nasili ko bisan ano si mo kasagad mo dala motor kung nakainom ka. Kaya laing ganyang wisyo sa daragan mo mo. Mo nang budlay gistanan. Kay SPO1 Johnny De La Peña garo ginadipinsahan niya man hindi man matamaan ang ginasundan niya nga nagabike. Siya nag-slide sa motor ya pero tiang ko lang mga gulo gas-gas man sa siko ya ag sa tuhod ya. May magating naka-responder mo dayon ng yasin magulang nga bata nga babae. Posible dahil ano siya sa may South Bacolod General Hospital. Mga kapulisan nato sa station number 1 hindi na magabalaka kay SPO1 Johnny De La Peña. Okay lang siya. Ito ang iyang mga bulubagras na sigurado ko ba tiyago na karon sa kagahon kung magtahaw na ang inom. No? Okay? Tama na pero may gina-remind sa ito matag panamati na basta gani ga dala ka salakyan especially motor paghalong gid, no? Hindi tapapaktan ang aksidente sa dalan. Ang report ni Action John Diaz ginadulong sa Kalawan. Hibalo sa kay Nino Murphy. Happy listening da. Ginatamyaw talang advance happy birthday para buwas gadlaw December 8 sa kay Jan Ibanez. Kay Jan Ibanez, happy birthday in advance para buwas gadlaw sang Masbil, Barangay Cubay, La Carlota City. Ang panami haling kay Papa mo Robin at Vincola Ibanez sang Masbil, Barangay Cubay, Siyudad sang La Carlota. Mayong gabi dira kag mayo lang pag paurok-urok kay Neljan sa kay Nixon Arinda. Pamati gid sa atong sining palatuntunan. Eric Sumpay to kayo kuda may gabi gid. Pamilya Hurulan sa Valladolid. Alin kay J.Ho Cage Ignacio Horolan. Sa kay Don Di Blanca sa Talisay City, Aragid. Sa kay Wing Torre sa UK, ginatami lang iya sila nga pamilya sa Paranaque ay dira sa Valladolid, pamilya Torre. Son 14A Talisay City, Jomar Ayagan, Araga monitor sa aton. Si Abraham Mintino Caballero, check attendance man na sila ni Robbie Rosmi. Si Ako Maldita, naga-monitor man sa aton from Hong Kong. Si Bulog Uhano sa may sitio Maya, Araal, Carlota City. Gratamyaw ka ni Binong Sitenta. Gapaurok-urokid. Kore Bidaha sa Kuwait. Sa kay Melanie Bernas. Sa kay Jocelyn Kalamaan. Bongbong Ligaspida, Joel Aligato Himinaya, Sang Cityville, na monitor gid sa aton ha. Sa Polopandan, si Andy, Nanay Erenda Iliorin Casildo, alin kay Alfred Almaraz Jr. Sa kay J. Rosel, Raya Bantilan, Julio Salido dira ka kay Gelbert Flores, Tubos
monitor gid sa aton sining palatuntunan. Salamat gid ha. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sa Fujairah, United Arab Emirates. Berlito de la Cruz. Pamilya de la Cruz sa Binarbaga nalin kay Nixon Arin. Sakay Juni Portiliano. Beta Kafa naga-monitor gid sa aton. Joe Fox ni Famoseno. Sakay Faith Joy Tumbukan Palanog. Sang Polo Pandan sakay Jenny Osiser. Sang Singapore sakay AC Onasiv. Sakay Teresita Urita Kahuraw, Barangay RSB La Carlota City. Sakay Romero Montiñez Aplaon sang Victoria City. Sakay Bijon Peregrino. Elizabeth Balaka Gamala. Malaka kag Gamala family. Naga-monitor gid sa ato, no? Sakay Josette Magua de los Reyes. Aliñegos sa Tavera. Kay classmate Ana Miliebo. Kami ako lang akong Javi. Si Mr. Martin Bierman. Rin na kay classmate ko Ana Miliebo. Delionio Domingo. Ara siya. Monitor gid sa ato, no? Nerissa Luis Ilari. Kag sa kay Emma Alcuela Killstorm sang Sweden. Oy sa kay Indayla Jerlatan 5 Gayuna Mandirico. Jerla kay Toto Mark da. Sa kabataan da, no? Mateo family kita mi ka mo ni Kuana. Berna Flor Icoli Mateo. Sakay Jude Galis Makawili ga monitor gid sa ato, no? Sige. Check tara mga report na gika sa aton sining mga correspondent. Una ta report ni Aksyon na Roger Goteb. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Roger Goteb. Line number 2 sa report. Jer, good evening. Chris Karinger. Yes, action na rek mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga aksyon sa mga balita gikan diri sa Bainsang Merry Christmas. Ay, Merry Christmas mo. Sorte ko ba ka namin katama sang tingin ba ko magamusin na iya kundi sa tahom. Oo. Sa tahom nga mga reminder kag approach bala. Oh. Kag greetings nga pinaka the best. Yes. Merry Christmas. Yes, Aksyon Roger. Aton na ng mga kilala, Merry Christmas sa inyo. Bala nyo na. Kaya lain na ako sibungin na lantawak si Nerika. Nga sibong nga Christmas iya, ang ako nga pag-lantaw ya, medyo majalom-dalom gawan eh. Kaya man naman silingkot eh, ang tao, halos siguro 20% lang ang nag-pinsar nga maghatag. Ang 80% ga-pinsar kita nga tagaan. Tao, gusto ko din ako sa 20%. Subong nga Christmas, ako din na tuturon nga ang Christmas is giving. So dapat mahatag ko. Mahatag ko sa direct. So sa tanan nga mga 20%. Yata, na ginapaksyonan ko kamo, na pwede kamo makakadto sa akon sa December 25. Now, dari sa lapitan kalanaan. Ang akon lang, at isok-sok lang kamo face mask, face shield. Importante na sa mag-maintain lang social distancing. Sa kinanglan, may ara ka mo nga travel authority kung halin ka mo sa ibang nga lugar. So, kinanglan, may ara ka mo nga negative results ang RT-PCR test. Okay. Amula lang ako ginapangayo. Kasi kung wala ka mo sina, hindi na lang. Kaya hindi kumagatag. Kaya kompleto. Grabe nga requirements ba? Ayo di purma.
Mga mo lang requirement mo, hindi ko nga manin. Kag una ko yung ihada mo. Imo na lang naman ninoy. Matag ka man, bro. Pasulong-ulsong. Iba niya gatag, simple lang. Imo, damo ka pa sa likubikos. Na, ano nang imo yung maninoy mo? Hindi mo rumang subong, nurado ka. Ha? Kaya ba ka nabili karon sa Iloilo, makanta mo siya, pati ito siya karon? Oo. Sila gani ni Kapitan Badilias, ah. Dala na ng pilotos para kay Maninoy. Ang ihada mo nang dala pilotos para kay Maninoy, ko si Kapitan Madilin Diaz pa. Ate, ang ako niya, okay man na siya, pero ang amo na guys, ko nga gusto ko yan, ako sa mga tagi ko. Sige, ah. Kung ako yung mga ihada mo, yung Maninoy, imo na lang na buruan na ya. Ako, party si PCR ka na sa Red Cross, so patromil ko na. Ay, may gabigili sa mga taga Bacolod Eagles Club, ah. Gamonitor sa aton action Roger. Sige, Eagles Mga Club, taga Bacolod Eagles Club, Sanday Ed Lumugdang, kay SPO3 Marcelo Magbanwa. Sila ni Sir Lieutenant Colonel Nasir Kanha, no? Diba, si Sir Nasir Kanha? Kilala mo na? Ati, umigot na. Umigot na. Ato na yan. Ato na yan. Ato na, sir. Huwag kita na. Piskal mo lang ang asawas na eh. Gani. Asawas na piskal? Ha? Ni Sir Kanha? Piskal kung judge na. Ang asawas ni Sir Kanha? Oo. Tuod ka? Sir Kanha, oo. Piskal na. Okay, may ko kabalungan. Huwag ko rin kabalungan. Yes, ang nagaling asawa. Gali kung hindi judge, piskal mo na. Oo. Ay, hindi mo lang bigati na. Kasi si Sir Nasir Kanha bla, kasimple mo lang ang klase opisyal, no? Simple nga magtunot sinilas. Daw hindi mabalaan nga kernel mo. Gani man. Low profile gid ka klase opisyal bla kakuan ka buot. Kung textan mo na yan, text back na dayon. Tuod ka? Ay, ganaan nga masilit natin nga, sir, mga kapital. Oo. Yeah, wala ka naman guro. Ako na magli video ang galaw magli abot na magli ni Sir Kanha. Ang galaw mo guro na abot naman ni Sir Kanha. Ate, may pinanilagan. Go panilag man gali Sir Kanha na Sir. Kaya pagka kita ilang kapadulong ta. Prepara. Bukan na ganito gali malipat si Sir Nasir Kanha si Mogli kay portigli ang ramag mo galapta mangli Sa mo na yung mayara ka lang ikwar siya masilin sa PIO lang tagaan niya na number ya. Okay. Pero kung available siya siya ginayaga siya na ang kwan eh. Siya na Deputy Provincial Director for Operation. Ay gali Diyos. Ara sa subong sa NOPO na assign Deputy Provincial Director for Operation. Police. Lieutenant Colonel Nasir Kanha. Okay, pala na, simple lang kayo. Simple lang siya. Ano ka namin pero namin batasan na. Sir, siya ginang nag-lead spearhead sa aton sa among grupo subong Bacolod Eagles Club. Ay, galing ka. Oo. Kung gusto mo magpamembro sa Bacolod Eagles Club, dasot nga katuig. Kay dasot nga tuig kay dasot nga tuig mang-recruit naman sila. Isa ko sa ilang applicants mo ti basi kaluy ani nga tuig mag-graduate nako. Bawa. Oo, may sa 19 may kuan kami, mayara kami nga session initiation. Initiation stage. Eagles Squad. Hindi, Bacolod Eagles Club. Bacolod Eagles Club? Oo, BIC. Sa 19, amon nga kuan na namon sa 19 December, kuan na namon, initiation stage na kami. Nano ang mission kag vision naman? Ati charity ang gina-target namo, di Pigado, Buligan.
Ah, okay. Mga baha, kalamidad, blara kami da. Ara kami da. Maayo ulit. Tiyan mo na mo, ya, more on charity ni nga club mo. Ah, okay. Oo, sa sining pandemic, ti damo naman nabuligan ang Bacolod Eagles Club. Damo gina, si Sir Kana, service-oriented, Gani. ginasasyo official na Non-political, non-partisan niya nga grupo mo. Pati o, yung mga list po yan, kinala na Ang gina. mga less fortunate niyang target na mo niya, Action Roger. Na, mo na mga kapwa. Oo, mga... Ano na kapwa? O sige kami nga, gusto ka mga doktor para makatulong sa kapwa. no. Tamo niya mo target ang mga bululigan nga dapat puligan. Amo niya ang mission sang Bacolod Eagles Club. Okay, the best. Oh, gusto mo magpamiyembro next year, i-kontak ka lang si Police Lieutenant Colonel na Sir Kanha. Ate base ko no? Ito- Ay basta importante na inamlang mayara kita nga natawag na eternal investment. Kabalo ka, sunere ka mo malanaang masihan bala sa ginooman mo. Dahil nga, sa nigutom ako, pagkaon niyo ko, sang bilanggo ako, gidawaon niyo ko, sila ka masakit ko, ginatipan niyo ko, wala ko bayo, gipabayuhan niyo ko. Saan na natabo ginoo, sila nga, sa ginimo niyo na sa inyo, si katao, ginimo niyo na takon. Alam mo na siya ang malasihan. Amen. Wala na. Di ba? Sige na, katapat niyo. Agad ka, Hallelujah. Daw si Gana, Si? tumigot ang bla. Nga? Ang igot ang bla nga nagpuntas linog mga ang iyang ako. Oo. Sakto. May gabi nila kay idol ko, Ojor Limor Otanero Sila niya si Action Roger Gutib na sa Kades nga report. Kuusa na. Ako na yun. Si Ojor Limor Otaner. Idol ko ni. Wow. Membro ni sa Kuan, membro ni sa Amity. Ay na. Oo. Ati, basta mga amitiya, bilib ko na yan, 40 na yan. Mga dasig niya. Responder. May idea kung paano ang obrahon, ang obrahon. Yes. May arag na tawag na dedikasyon. Naman ang amiti. Correct. Huwag kita na. Ayun, dupurma. Ba't Amity ito ganitan mo pa ba? Sige na, report na kay Chimpo ko. Lingaw mo lang ko. Sila nga pasalamat sa mata. Actually, matulog sa wakid man. Kamu lang sa sinanting at kagambi may napintalan sang yaman sa ikar sa motor kasi patay kid, no? Sa may sityo sa liway-liway barangay Onob-Onob. Nasotsoy mityato kagabi. Pero sunod sa kay Police Major Elian Dispi, self-reflected galing ang record alam kailangan talatapan kung ano gitman nga pakayoon sa pamilya. Tinini Sanso Gali, 36 anyos nga school driver, tiara lang ang record sa traffic investigation. Yes. Okay, but nag-drive siya sa tricycle kakang side wheel ng sata sa Batobla nga arasilid sang dalan. Pagkata, kundi na tumba ang motor sa Pangid, sa may ginasakyan gibla na nga motor gibla. Kasi kahit will nagsaka sa bato mo. Napintalan si Sancho gali sa sang sidecar. Jesus. Na Pangid ng iyang ulo, na deteriorate ng iyang ulo. Jesus. Matulogin to gagit siyang kamatayon na sa director at na self-reflected. So far, periya sa mga lugar de Las Manapla, sa guide o wala man sa mga talagko nga mga balita. Pero ari balita sa sulat sa Candice Partis Tubed, salamat at tinagbuhin duha. Okay. Balikan ta sa Action Roger Gutib sa naotod yung report, balikan report sa update sa COVID-19 sitwasyon dira sa area sang Cadiz City para ma-update man naman Cadiz noon kung ano na ang dalagan sa COVID. Action Roger, please come back. So, ano na, actually, kay 53 na mo lang 51, kasi may duha na naka-recover. Pero ari ang
ang bag-o nga balita kanay bag-o nga executive order nga di ba panahon si Mayor Salvador Bading Escalante. Ang executive order number SGA 046-2020 series of 2020 sa gyapon nga order padayon bala sa pag-remind instituting continued health and safety protocol measures and restriction in Cadiz City during the modified general community quarantine. Actually, ang diri nga bag-o subong nga na-mention diri Action Erect. Kaya kibat kinayat mga ara na kada daw gin-reiterate na lang kaya para nga sige Japon ka remind ang mga pila ka mga kauturan namon dire mga kadisnon. Labi na gina sa religious ba lang ati 50% lang gid gyapon na gina-allowed sa mga religious gathering mga mass gathering why na gid gina-allowed mga birthdays, Christmas party why ni kaya mga para siya ara na nakadaan. Pero ari ang bag-o ang temporary closure sang amon dire nga Cadiz City Park. Okay. Kag sang playground. Ang Cadiz City Park kag ang playground may ara karon nga mando ang mayor nga ini ang taga-siratan. Tungod nga perti kadamo tawo Action Erect. Ay gede. Ang mga kabataan daw kadamo na. Actually, nagligad nga gabi na obserbaran ko kadamo pero wala pa kong ka-text sa IATF sa kay Dr. Maria Victoria Banyes nga muna. Pero karon ako na balitaan nga may nagpabalo sa ako siling na dugay-dugay ma-post ang bilis Cadiz o yun Cadiznon nga ang Cadiz City Park kag ang playground is temporary close. Okay. Sa sininga Christmas. So, temporary close siya in the sense nga daw ang tao daw tungol gyuro sa Christmas kasi ara niya po ng naming ambience sa lugar. So, namo gid po na nagkakadto labi na gid ang children playground kasi taho magid man na daya lagawan sa guna, lipas sa guna. Kaya muna ngati ginamo man ang tao. So, ang section 3 sa sininga nga ginpagwa nga executive order temporary closure sa park at playground sa Cadiz City Park at the children playground shall be off limit to the public upon the effectivity of this order and shall remain closed to the public until further order stating otherwise. So, nga hindi na siya pwede nga katuan sa tao, lagawan sa tao. Okay. Pasigahan lang sa suga, pero wala siyang may magsulod, magpungko, wala ka nga mo, di nga Cadiz City Park, mag-ulan nila tapos Action Erect. Kali. Programa gini sa national bla ang the Greenish Park and Surroundings blati mga bag-o gini. Nagadupa pa gani ang balina sa kanamo na sa lawa pa picture bla kay kanami isang view. Wala nga din mo gina nagakadto. Ano pagid ang face-to-face caroling hindi man wala man gina panugutan. Okay. Ang pag-caroling. So, bangod sini, ginatagaan sa direktiba ang PNP and the City Enforcement Unit nga dapat amo ang kampanya, tap na o libot kag pangdakop sa sininga nagabayular sang sininga ordinansa. So, para lagi sa aton man nga mga kadisenyos, pagi sini pagdala nato sa balita, importante katama ni
ngati ang iban nara na sa outside proper, kakanto pa diri city proper, kung maglagaw sa Cadiz City Park, maglagaw sa children playground, so ini nga man do, effective immediately, subong nga gabi, wala na sang pagsulod sa City Park kag sa children's playground. Kaya gitpasira na sang local government. So, parte mo na sinerek at madulong nga report, balita kag mga informasyon. Ang ano niya, ang amon dis mga Cadiz, ano ganyan, prime water bla. Tapos kanamo, sa nagareklamo kay puwerte na gid ka taas kuno sang balayran sang water bill. Kaya ito pa rin nga, sinaw, matasabat sila, pero kaya wala ka sabat ang ilang manager diri. Kung ano, kaya ito, natingala mga konsumador kay daway ginapatong kuno nga mga unpaid bala. Charges? Charges. Muling masyado ka budlay karon kasi kung mahal ang tubig, mahal ang suga, mahal ang tanan, pigado tawo, budlay sitwasyon. Action erect. May gabi kay Kap Magaling Diaz. Merry Christmas, Kap. Merry Christmas man sa kay Mr. Jonathan Diaz. Ting banay kita. May gabi mo na sa kay Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong kaya nagpamatigin sa aton. Sabog man sa kay friend na to na Judy Delmo. Kaya nagpamatigin sa aton na sinereksyon nga gabi. Of course, si may guwil lang priyasda, may kuno na magubad para George sa Kabamgina, and it's total jewel kinaiba sangko. Kaya nagpamati si Crystal Bean, namin Maido sa Sinan sa Victorias, kag Ma'am Linihan Maido, kaya nagpamati gid karoman nga gabi. Report ikan sa sulat sang Cadiz. Unas sa balita, unas sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit Action Roger Gote live report dira sa Nola Negros. Nagabidala kay Kenneth Alvero, naga-monitor gisatos Toto Kenneth Alvero. Sila ni Tokayo Eric D. Kag sila man ni Crystal Santowa. Megalino naga-monitor man sa ato, no? A report Action Roger Gote gradulong sa kalaban sa live. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alis sa report ng Action Roger Gote, balas sa report ni Action Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon!
Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Here is Action Stephen Presquito. Line number 1 sa report. Action Stephen, may gabi, please kabihin. Yes, Action Eric. Siguro na malipayon man ang mga katauhan diri sa siyudad sa San Carlos since nga gintugutan na ni Mayor no Rene Gustilo, Action Eric, nga magkagwa na sa ila panimalay ang mga kabataan upod sa ila mga ginikanan. So aton makitaan, Action Eric, ang mga nagakatabo diri labi na sa public plaza diri mismo sa siyudad San Carlos kag diri sa Center Mall area sa padulong no sa may aton nga City Hall diri sa siyudad sa San Carlos nga may mga lights no nga ginpamutang mga manami ini kag ang mga poste no may mga street lights, may mga Christmas lanterns nga ginpamutang ini sa mga poste kag mismo sa plaza ang taas nga ining isa ka Christmas tree nga ragid sa tunga kag ang mga disenyo no nagkalain-lain nga mga designs ini sa bilogid nga palibot sa public plaza, even ang mga may-ara ini makita nato ng Belen. So nagdagsa karon ang mga tao nagapa-pictures upod sa ilang mga ginikanan nila binang kabataan nga naga-enjoy gid apang ginabantay hugot gid sa gihapon, Action Eric, kaya ginabantayan sa mga law enforcement team o mga barangay tanod ang public plaza nga wala gihapon sa mag-violate sa health protocol nga ang mga kabataan mangin safety maggamit gid sang face mask ug face shield amuman ang mga ginikanan. So makita naton nga even dito man sa Center Mall area the same man no kay nagatipon-tipon ang mga pamilya-pamilya no kag dira nga nag-enjoy nagkaroon ng kabataan kag ang ginikanan mga pamilya tungod nga may makabanding-banding na sila no kay pila gid ka bulan nga ang mga kabataan bawal gid ang pagwa sa ilang mga panimalay tungod sa curfew nga gin-impose ni Mayor Rene Gustilo. Sa karon so far masinadyaahon na bisan pa man nga amo ni sitwasyon sa karon national sa aton COVID-19 diri sa aton ilabi na sa bilog man nga kalibutan ini na ini aton pandemic. So but then medyo na buhi-buhi man gamay kag aton na makita anyway, Action Eric, ang mga negosyo no kay damo gid sa mga negosyante ilabi na ining boulevard nga ginatawag naton diri sa siyudad sa San Carlos nga kung during night time diri sa boulevard nga maari gid sa higad sang kadagatan diri sa aton na pantalan damo sa mga restaurants, mga naga-barbecue, naga-negosyo sa mga pagkaon, Action Eric, apang sa karon na wala na ini, Action Eric, no? Wala na ini nagapadayon pa since nga pag umpisa gid sa aton pandemic. So until now kadamo sa negosyo kag panghabuhian ang mga taga Boulevard diri sa Barangay 6 sa San Carlos nga wala na gid sila sang income karon, Action Eric, tungod sa sining aton pandemic sa COVID-19. So but then again ang inilang no sa aton nga dakbayan karon diri sa siyudad sa San Carlos nga ang mga tao no nagaparos karon nga mga amuni nga mga oras, Action Eric, ara kadamo sa mga tao nga dira sa public plaza apang gina-maintain lang ang social distancing kag of course ang paggamit gisang insakto, pagdala sang alcohol, face mask, face shield. So mula mga Action Eric ang atong report alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Stephen Presquito, live report dira sa siyudad sa San Carlos. Nagabi dira sa kay Jomel Villarete, sa kay Joms Hamilo Tondag, Pasig City. Si Brian Asildo nga monitor man, kay si Toto DJ Ilomba. Nagabi dira kay Toto DJ Ilomba nga monitor. Si Raymond Sampagita Sormion Malco, si Ebony Botser dira sa Germany. Maninoy mae kay Manina Chari sa labasyon dira ka paurok-urok man sa atong silinga palatuntunan. Check attendance na tanang gwardiya sa Palawan Pawn Shop. Alin kay dapoy ang pagpanamyaw. Si Jose Vidal alias Gamay sa Barangay 39 ginatamyaw ni Sonia Bayra sang Purok Rosal Barangay Takuling. Gapa urok-urokid sa Action Night Patrol program. Alin sa report ni Action
Stephen Presquito, sa kay Riani Montesa, kalidara may gabigid, no? Sa kay Irene Balanggi. Check the report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Percival Villamor sa report first. Good evening, please come in. Ngayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. First time nga natabo sining adlaw sa 3 katuig nga nagatulog ang municipality sa Pulo Pandan pinaagi sa drug operation, no, sa aton pulis sa ining bahin nga adlaw, Action na Eric, na tigayon nga nakakandak sila sang bypass operation kaina dito sa may barangay Zone 5, Pulo Pandan, Negros Occidental. Ini siya ang gindakop sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Anthony Grande, Chief of Police sang Pulo Pandan, upod ang aton alert team sa kagang Drug Enforcement Unit nga nagdakop sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Paul Robert Ang E. Altiros. Paul Robert Ang E. Altiros, 40 anyos, kag inisya pumuluyo sa barangay Zone 5, Pulo Pandan, Negros Occidental. Nakuhaan ini si Robert Ang sa apatanan kahit self-transparent suspected shabu, kag nabawi naman ini siya ang 500 piso nga by bust money, kag isa ka tutor, kag is 1,650 nga iya mismo nga kwarta, Action Eric. So ini siya first time ang pagkandak sa bypass operation sang aton nga pulisan dira sa Banwa sang Pulo Pandan. Kari karon ang interview sang Action Radio sa kay Police Major Anthony Grande. Wala sa operation, no? Against illegal drugs sa Banos Pulo Pandan. So first time ini nakakop kami sa isa ka puser ng illegal droga. So hindi siya sir drug surrenderer or nakaagi na to sir? Yes sir, isa sa mga atong drug surrenderer. So ang iko ka na sir, ang message sa aton mga pumuluyo sa 20 ka mga barangay sa Pulo Pandan sir, ang iko mensahe sa bidor ng pumuluyo. Ang mensahe ko lang sa pumuluyo sa Pulo Pandan, no? Nga although ang para sa Pulo Pandan na-declare, no, ang 20 ka barangay nga drug free, so ang pulisan naton wala ka untat sa pag-monitor sa ulag, no, in terms ng illegal na droga. So kung sino pa may magtuyo nga magbigya o magamit ang tatanan, no, kay ang atong mga pulisan, no, hindi maguntat as long niya patang tao nga magabalik isang droga sa sining no. So amo to ang tingog ni Police Anthony Grande, Chief of Police sang Pulo Pandan, Action Eric. So first time na nakadakop kag naka-operation sila sang illegal drugs dira sa Banwa sang Pulo Pandan. Amo ini ang natipon naton nga balita gikan diri sa compound mismo sa police station sang Pulo Pandan. Mayong kabilang sa kay Kapitan Chad Feria, kag Kagawad Jeffrey Sapanta, kag Honorable Don Gisrel Embultorio, kag ako'y siya sang sudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Salamat gid Action Percival Villamor, live report dira sa may area sa Pulo Pandan. May gabi dira kay Ramil Himoteya, kay Randy Himoteya. Sa Abada Sky, Alex Villarias sa Villamonte. Kami ako ba na akong husband si Ricky. Alin kay MG Minerva sang Abada Sky. Roy Canyizares, may gabi din na.
kay Sarsa de la Cruz, Ophelia Santiago. Magabalik ang inyo sininga para tuntunan. When we come back, balik ka report na action dyan, pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ita. Na
nga morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato nga pagpalagad mga bidira sa kay Direktor Rolito Espinosa. Nagalantaw gi sa to sa nga Facebook Live. Balikata si aksyon na dyan diya sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa balik ko report, Ms. Kamak. Hindi aksyon na pag-rekomendar sa katapos ng Philippine Army ang ginatawag na ceasefire sining Unitide Season na binasa at daw sang Pasko. Ito nga sa mga soldados ng gobyerno kag sa mga New People's Army kung mga rebelde nga grupo nangyari dali naman sa may probinsya sang Negros Occidental kung isla sang Negros Accionereca. Pero kaya 3rd Infantry Division sa Philippine Army spokesperson Army Major Sinon Pancito III nadali nga ginakwestiyon ang sinseridad ng mga rebelde nga grupo rason kung nga sila nakapati ay hindi kinanglanon sa ginatawag nga ceasefire. Kaya dako ang posibilidad na kusuno sa iya na mahimo malang i-bayulara sa mga grupo ang mga pagsulundan o ng mga protocol sa idalom sa ginatawag nga ceasefire. Sa piyak sini, according to kay Pancito, sila magkapatigayon sang ilaman sa mga tactical operations kung kinanglanon kidman
depende ini sa mando sang National Head Office. Pero wala dali ginadula ni Pansito ang posibilidad sang ceasefire o kung ano man drabi nga mga sitwasyon sa adlaw sang Paskwa bangod ini sa gihapon according sa iya mga depende sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung yung kay Pansito rebaluan tinalikdan nga tuig sa buman nga mga panyempo daya sang ceasefire dahil sa pungsod Pilipinas base man sa mando ni Duterte. Yan is our Major Sinan Pansito III. Pero ang 13th Division at yan nasasakupan ay hindi i-recommend ng 13th Division ang pagkakaroon ng ceasefire. Pero dapat lang natin matandaan na recommendatory lang po ang ating RB. Siyempre yung sole authority relies tungkol po sa ating Presidente bilang Chief Executive at the same time the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines. But sa amin naman alam naman natin na bago mag-decide ang Presidente sumasambuhay siya sa iba't ibang agensya doon na sa mga ground units na direktang pumunta dito sa mga NPA na ito at na sinasabi natin na hindi natin i-recommenda ang ceasefire dahil sa atin sa 13th Division ay wala kami nakitang sinsiridad mula sa dahitang NPA. Aksyon na reklamatihan ng kawain sang pagpayag ni Army Major Sinan Pansito III may angot sini. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Son Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa imo sining report. Mga bidra sa kay Jade Villegas Duran, sa kay Veronica Santillan Manukan, RJ Javier, kay Ryan Jan San Agustin. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining abhanon Action Night Patrol Program. Magatako piniti pararyo balik ini sa buwas Martes with Rubber Boy, Action Marlon Hinovaya. Panoy Pineda, mayong gabi. Pwede sa ating mga patrol unit reporters in action nga nagpangalakan ng rumabi sa aksyon na Roger Gutiv, Stephen Presquito, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor. Technical partner, there is a Studio A, broadcast engineer na naman madera, back up kay Security Guard, tunog ba naman back-to-back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Biking. Sa kay RJ Javier dira mayong gabi lang sa Sipalay City. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silang Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagsasaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.